Online khat kiaukiau zel le ei mi hong khat in. Zomite zong NCA ah kahta cih na khat peuhmah in tua zong lungdam huai ka hi ciang maw. Ei hang kong telsak na phat a thei nai lo ten. Tua Aadhaar te bel tuma kum 10 cin NCA pian. Tua lai a piang nai lo zong kha ve maw. Tua lai zong Kawlgam nei ngan di bang hiam ci a thei lo zong kha dingin mawhsak thei nam kei. Hi NCA pen hong pian man bang hiam ci. Zong Kawlgam nei ngan di bang hiam ci a thei lo zong kha dingin. Tua ciangin ah, 15 kum in ah Pyidaungsu nih tamna teng sangin party teng le tua lai a kilimna bawl teng pen UNFC ci. Kimu khawm, nitak an ne khawm ding ci a pheisang pia ve. A yang ko pen 11 ni a tung. Zingsang tuma, zingsang nai 10 ciang Tamada pan kimuh khopna khat deih manin ah hong pai thei deuh cin cih hong sam leuleu. Hong samna bel nitak dinna deuh 12 ni maw Pyidaungsu nih. A yang tua mana zong hon khat dia nai ten nitak an nek lak peuh leng cia zong tung nai lo zong me tua nin maw. Tua lai-ah ei Tainta party sung pan kei le U Khon Thawn U ka um in maw. NLD pan Tamada U Win Myint zong ka e. Tua le UNFC pan honpi khat mah. Tua ciang Wonjia hi Pu No Than Kap zong. Amah pen tua lan CPP mah hi ci zong a. Tua ciang Zozam CNP pan ka ve a unau un ka theih pak a hong. Bang hiam cih leh a sawt lo in ah hih kilemna NCA khat kibawl nuam ahih manin ah nong thukimpih ding uh hiam, hong thukimpih tengin ah hiah lai hong hawm in le sai hong thu un ci e. Hong hi kawikawi. Tua le Khon Thawn in ci e. Kei pen Tamada pan hong sapna pen dinna ci in ah. Tua vai pen ko ka CEC tawh kikum lo. Mandate om lo. Tua manin ah tu den hong thukimpih thei keng, thu thei keng. Damtakin hong thu thei, hong thu ning. Ci ken zong tua mah ci. Tua U Win Myint zong Tamada pan amah tua lai-a kusale khat ci le. Amah zong tua mah ci, ko thum in bel nial. Ka cih nopna tua lai-in pen UNFC teng kah ci le. Sung pan Khon Min Thun in bel hong thu nai kei nung ci bel gen ven tua lo teng a thu mang hi. Tua pan hong piang in ah February 12 ni pan a Tamada U Teng Seng a sapna maw, Tamada U Teng Seng tu ei, Sui Man tu ei, amau teng mah tua ciang tua Nging Chen i phit sina a cu sawng teng pau ei. Tua pen amau tua siksana na hi di ven. February kha ci leng tua kha 10 kha dong kum khat dektak sawt ve maw. Tua sunga tua den ma thu teng NCA hih ding thukimna khat na nei uh ve. Tua tungtawna eima phuatkhiat ci mai leng zong hi. 10 kuma kitelna boycott ni i cih cianga Kalaymyo Declaration cihna Panglong bang dan, Panglong nihna sam ding cih thukimna khat kum 22 cinna ZNC birthday ah lungdam kohna kinei. Tua lai zong tua lungdam a om Gin Pian Khup te pawl in zong sial khat bawl nang sum kha ke sial kibawl mi tampi tak sam. Tua ciang Kawl a NLD te khong kisam ngeingai na. Zangkong pan NLD pen Sini Aung teng hong nusiak in Mong Yo Aung Sin. Tua ciangin ah Waizin Tama teng, Waizin Nei Ngai Tama te cih bang tampi tak Zangkong pan pai e. Tua ciangin ah tua lai pen MI ten hong cing e, tua MI am non ken SB ten hong cing ci le. Ko tuni pen Jesu daw cimun ding, Thanksgiving ding hi ung ci lel ziau. A yang a, a den ciang Pu Cin Sian Thang in thugen ding teng gen khit ciang tuni a om teng in a pen lai khat hong sim ning in thukimpih a sai thu ni ci. Tua lai pen Panglong dan mah in ah Panglong nihna sam ding cin ka thukim uh hi, ka thukim hi cin a nuai ah len ka thu hi ci mai ve. Tua lai pen Kawlpi hong tun man Zangkong ah U Win Tin te NLD pan CEC a tamzaw hi. A thu lo pen Aung San Suu Kyi le U Lwin bang khat hi. Amau thu thei lo. U Pyi Nu dah in a kidetain maw. U Lwin dah dam lo. A kithu mang tek hi. Tua ciang Kawlpi a kah tengin zong kithu in a, a kigawm 57 hi ci maw. Tua te na Panglong, Dutiya Panglong sam ding cih thu i thukim in kicing hi a. A zing ciang RFA ah Pu Sakhong Lian Mung in, Kalay cing a chet ci bang sek ku ye ni piang ken te ci lai interview ko me lom te nang te. Hong ciam nei bawl e. A yang nupi nun December khang suahtak ciang a, Dutiya Panglong pen a hun sau lo ta mawk in a, 21st century ci leng na thukim diam a ci ciang a, Okta pan thukim ong, nang pen Aung San tanu hi mawk cin. Cin kithukim phot. Tua hang a hong sak taktak ciang a pen Dutiya Panglong ci nawn lo in a, 21 ရာစု ငြိမ်းချမ်းရေးညီလာခံ maw. Tua zong zalam ciang khak nung in a, Okta pan zong ko daw kum nga sungah magazine sungah a tai ve. ကျွန်တော်မျှော်လင့်တော့ 21 ရာစုပင်လုံညီလာခံ ci khat article khat suak ai ve. Kum nga sungah magazine kibawl sungah. Tua tawh kibawl to in a, tua pan a NCA hong piang ci mai ni kipsak. Tua ciangin khangthak ten i tel zawh lohna khat, a pat cil a zong ei a na kah lua in a kithukim nai lo. Tua tungtawn a zong 21 ရာစုပင်လုံ ei hih tungtawn a hong piang. Hong sap ciang a lamdang khat ah ပြည်ထောင်စုလွှတ်တော် a tung ciang party a nai zah teng kisam ahi ve. Ei bang kuaitan bung ahi ve maw. Tua lai pan amau bang na nei hiam cih leh, hih ငြိမ်းချမ်းရေးဖြစ်စဉ် NCA tawh kisai sep ding pen UPDJC ci-in ah committee khat phuan in ah, ZCD pan zong Pu Zam Za Mung kum nga sung a kai hi. Amah America hong pai sung in gei thum bei khawng na kah man bangin, kigengen a tawpna galkapte cih kinial zo lo mawk hi. Kici ci leng kitot ding a sin a tung ding mai. Tua ciang lah a thautawi kilemna ten နိုင်ငံရေး kamsang a pen a khun a zing ngah theih nading bek ten pia mawk hi. Amau galkapte le amau kamah ding ci bang dan a ki-om to hi na, a kihih lua. Tu tawm a piang hi kei. Hia hun lai pek a piang ZCD zong UPDJC a kikah, MP teng zong kikah. A yang bilbel ah Chin party teng pen ပြည်ထောင်စု a zawh hang ပြည်ထောင်စု tung lo ahih man amau pa kha lo, UPDJC maw. Tua kilamdanna. Tua khit ciangin ah bang om to lai hiam cih leh, i theih ding khat ah, tua online khawng kiatte sungah ei kahcilna hi cici mawk hi. Zomi National zong party ngah cilna hi a ci bang om lai ve. A yang mawhsak keng e, tuma kum 30 val hi mawkin, tun ding ni thai ah kum 37 ZNC pan ZCD a cing ding khial kei mah hong suak nai khol kei ten ci. 90 kum a ZNC min tawh kuang kilui a, Tonzang gambup ah Pu Thang Lian Pau in ngah a, a tamzaw ngah ci ni kizo a ciang. Tedim gam ah zong a man ni dah Pu Cin Sian Thang lui a kingah. Tua dan a om ngei hi. Zomi National Congress. Lamka lam a Pu Go Ginte, Thang Khan Ginte photsa a min a kibang den a kilai. Tua man man zong ei kiangah ZNC signboard koi suan ciang, nama khat tai mu pang paina, Tedim ah tua lai thuai zo zum ah hong samsakin Bui te no captain khat hi. Kei pai ngin ah. Hih la ZNC no, ZNC a kibang na hiam ci na. Ken kei tai mu aw. Amau pen India gam pan hin cin ko bel Kawl gam pan. Hiah kumpi tung matpung te nung a ung. Tua ciang a min kibat mangin nung kibang ding ci om tuan kei. A min kibang bek hi. Gentehna bangin Bama pi Communist Party ci, Kawl khempeuh Communist tuan lo pi ka ci, tawpi tawpi ci nung ciahsak lian e. Zan nuam pha lo. Tua dan thu zong kidong e tua ai. Ahi hangin ah 90 kum kitelin pen amau NUG in a zo ding a sak leh Kawlgam bup ah 12 khong bek ngai ci zong lo. sam nawn lo in thu kawng hei mawk in ah, Amyotha Nyilakhan hih ding ci leuleu in thu kawng hei. Ya, Pu Saw Maung bangin, no tua telcing ten pen Taipiu Pipiu Hluttaw hi uh teh. 47 zang ding maw, 74 zang ding maw, khat peuhpeuh no thu. No ut kei uh le thak at thei. Ko galkapte pen te khan ut lo. Bari da cian uh ci vial ngai ve. Tua pen a lawmten tua teng ci sa hemkhia in ah, tua Nyilakhan, Yaungnapian Nyilakhan bawl ci deuh ni. A yang bawl ding ciang bang om hiam cih leh, tua lai ei mualtung mi khempeuh kipawlna pen UNLD kici in ah, party 23 kipawl ahi ve. Tua teng i ngimna pen kisuah khin e maw. Tua bang kisuah hiam cih leh, Lotlazi ngaihna Pyidaungsu Myanmar Naingandaw ci. A yang tuni ciang dong Pyidaungsu Union diktak hi lo. Unitary hi. Tua ciang ni 47 constitution pen gelh pha ding cih thu, thukimna hong kici ngiat. Statement kitawh. Tua lai bang at hiam cih leh, Pyine sagih pen ei taingintha ta maw. A yang tua laitak a Masala te bawl, tai sagih, pyine sagih zang le piang thei lo. Tua ahih manin ah Kawlte zong pyine khat in ding un, Bama pyine a kici pah le. Bang hiam cih leh, tua 2008 upadi dan in ah, Amyotha Hluttaw, Athet Hluttaw ci mai ni. Taine pyine pen MP 12 a kikim a kikai ve maw. Tua dan pyine giat in pai kei leng, amau pi maten minam khat in pyine sagih huam ding, en pyine khat ta bek huam ding cih ngaihsutna tawh pyine giat, Bama pyine a kigen hi na. A yang a nuai ah a kisap leh pyinete pen i behlap thei hi cih khat tawh ni kong kicu. Tua bel nak zak dah ngel lo dia, UNLD a party om 23 lakah 20 val hong phiat, 20 hong phiat, thum bek cian sak ai ve. Ei zong hong sam nawn lo ci ni, Nyilakhan a kipak lo. A tua tawh kamsak lo lai in ah, tua UNLD sunga om party teng pen, taingintha teng pen UEC in lensak lo in ah, special khongjong khat bawl in ah, U Tin Aung a cih, Falam ah zong kumpi sitni men ci za tong tung ei vong. Tua pa pen okata koih. Tua pen a telcing MP teng le a campaign manager teng vekpi a thu hong bawl. Kei bang Pu Cin Sian Thang manager ka hih ciang mah pa. Pu Thang Lian Pau a zong, Pu Thang Lian Pau le Pu Zen Khup pa hi ven. A thulu pen bang hiam cih leh, sum sinsin tan man lo hi ci pong hi ven. A party khempeuh a thulu kibang, sum vai siang lo hi ci. A Tedim a Sayin sit ten ci mang sit lo. A Falam khat ai te lang pai ngei kei lo pi, sum sin siang lo hi cih pen paudappi khat sawk ci ni. Khat vei lam gen khin, kei le Pu Cin Sian Thang tua a khongjong tavuan khan pa U Tin Aung ei na pa ho. Kong zi dan a min a ka va gen uh le. Aman Cin Sian Thang aw pen naingan zi hi na. Koma ke gen ken. Ken nang muh thei ken. Ka thukhen diu pen lai tong tung ding tuang sim khe ding. Hong ci ziau le le maw. A thu hong khet ciang bang hiam cih leh, tua hong phiat party teng pen kum 10 sung naingan zi sem thei lo cih degree ngah kai ve maw. A sep teitei le tua ci ding cih bel om tuan ken maw. Tua bang dan a om ngei lua thu. Tua ciang a UZCD sung nangawn pan ZNC min tawh national tawh kingah ngei lo hi tang cih kei bom lai maw. 90 kum i naingan zi result khong na kan kik le a kingah lo a. Tua ciangin ah hih Kawlgam vai pen UEC pen independent body lo mawk in ah, galkap makaite cihcih tawh kalsuan hi na. En ZNC min tawh i ten kik ciang bang ci hiam cih leh, national pen phal lo, a min nang tawh hi un ci ziau le le. Tua pen lai in pen uh lai phone tawh ukthah pa tung den. Tua nga ZCD a piak ai. A kimawk lai ci bang lo. A ya hai vai leuleu khat ah i sanggam Zo sanggamte leuleu, Zo national bang hi a, hun piu hi ci khat tawh pe leuleu a ve Zo national pia. Ci bang danin policy tak zong om lo mawk in a thunei khat peuh in thu ei tam a ci huai ve. Tua ciang 15 kum kitel ding zong ko candidate kuang lui tengin ah form ki-fill up in kei le Ukthah pan Pu Ging Kam Lian, Pu Cin Sen Thang ci a at ka ve hong phat lele. NLD te hun leuleu ciang a bang thu ngamsak hiam cih leh matpung ten bangbang hi ding cin tua pu cih teng zangsak ngam lo. Munte bang amah neu lai ua min hin a gol ciang nai hin nai a theh khong pasak ngam lo, u suaksak. Cih bang dan a gen hampi khat amau deidei a hei thei maw. Tua pen i phulkhak sungah kong gen na pi. Tua hi na tua pawlkhat in a tel loh mana national kingah pan ci a gengen in South Africa kingah sa. Tua le tu laitakin ah kumpi in ah NCA kum 10 cinna maw zan hal maw bawi ven ei kiang pan Pu Kham Lam Tuang kah ve. Deuh Cin Thang dong kah ci ven maw kei bangin maw. Hoih lele. Ka cih nopna ZNC pan ZCD pen kum 37 a cing dih ta. Generation masa a kuthah pa lah hong nusia. Second generation ding ko pawl la kum 72 sungah lut ta. Tua Setpih Lawm le Gualteng zong second generation dia ka khan ma nai ven. Amau la ZCD nusia na ZNP a pai. Ina third generation ding pen a kisam hi ta. Tua ciang tu laitakin bel ZNP in Kham Lam Tuang a hisak dong hoih sa le ding khangno khat maw. Bang hiam cih leh amau koimah kihelna lian nei ngei khol lo. Ia Sen gamah party min tong a pai ven tua lan Cin Len Khai te khawng tawh pai khawm. Tua ciang Sian gamah zong Tainta Pawng Sung Ngila Khan zong ni vei khawng kikahsak hi ven maw. Tua ciang Pen Lung Ngila Khan maw. Cihte pawl kihel in Kawlte lakah sabuai tungah thucin lacin gen a niangtui hawp a naingan zi tangtang pen ei mi sungah tam pha lo hi. Zong i pau ham cin lo hiam thei khang. Bilbel ang nusia Pu Kim Tuang bang pam mai ve. Kawlte lakah zong thu phauh zong gen ngam gen zo gen thei. Pu Zen Khup bangin Kim Tuang bel na sia veve Kawlteng bang nuisak zo maw kei ciang a cih dan. Ina khang kik ah Kim Tuang nawn lo. A iang hong kipiak zawh leh Zam Thuam, Pu Zam Thuamte, Khai Khaite maw. Lungsian Tuam cihte pawl bang leh a piak generation dingin a kizang thei ding hi. Ken bel lungleng se kei un 30 kum khawng ngaihsun khol lelleu cin tu laitak dong gual le sing kigaw hi na. Falamte i MP a ngei Pu Zun Lei Thang bang gen hiam cin nang pau kei site ka cin ko zahau ten maw cin lui tui a khan laitak uipil ten kan loin tui kiam ngak ci. Kei zong tua dan hi ci. A dai khikhe dan a amah uipil dan a kinei maw. Zahaute pau nak ci maw. Tua bang dan hi na. Pu Kham Lam Tuang hong zat hoih mah le pattah ding amau zong siang gen leng Kawlten naingan zi a phulkhakna nei ngei khol lo hi ve. Lutdaw kah sungin bel ne sin ciang zui zel ven tua a zak teng hun cin maw. Tua le Bush te i tentan khat va kah ve. Tua la Kawlgam tawh kisai la Kawl ken cin maw. A hoih e, a kihel ding uh. Ken amau khawngte khang kik ding a ka lamet hi na. Tua dan hi a piang pha nawn lo dan suak ve maw. Tua ciang khat ven ka gen in ah ZCD MP ding teng pen 15 kum in ah Lai Siangtho sim, ZCD a lan lawng, Lai Siangtho lawng, Sia Nang Lian Kap in thu ngetsak, tuisen e dan a kiciam lian hi lo ang, Pasian mai le mipi mai kiciam hi ang. 20 kum zong tua bang ah tua pen no thu thu in teh Pasian tawh i kiciam ka cihsan hi. I naingan zi minam vai cih thadah i pu i paten zawl thu a kiciamte zong bumpi na mai hawk thei a cih dan hi. I thugil tak pen amah zong Pasian tawh ki-ap mahmah kul ding hi cih kei ngaihsutna gen ing e. Tua in ah Kham Lam Tuang pahsak hoih mai lam ah tui cung nei ding lo. A yang zan kai le pen NCA kum 10 cinna pen workshop dan na hi maw kai a luk zong sui nui puai ci ve. Eate a gen hiam gen lo hiam thei kingin sui nui mel kei ve. Midang ten sui nui ve. Ci bang dan in ah tua NCA tu kisai a thei nai lo ten thei huai, a za nai lo ten za huai maw, tu tawm hi lo. Tu ma kum 10 lai dang kawn a kihel lua. Len na kithu nuam lo. cih zah dongah hong ngei. Tua pen mipi in a thei huai lo mahmah. Tua ciangin ah ZCD in national ngah zo lo ci. Tua bel commission teng piak lo in bang cih thei ding lo. Thuneite ei nungah Zo party te pia veve ven policy a tihcia nei lo dan. Tua ciangin ah tua renew ding cin kiten kik in ah 2003 kum hi ci lo. Hi cih mel om lo in ah a thukhun tawh kituak lo cin ah hong nial lo in ah hong phiat hi lo. Hong nial in ah i sum tuan teng za hong pia kik ziau. Ka cihnopna tua vai zong Pi Ci Ngaih Mang in commission ah lai ka dong dong in ci. Hong dawng kik lo. Ken ka cihna bel ei zong 90 kum a nga, 15 kum a nga lo dong nangawn kah zui na ZCD min tawh. Hi a, a thukhun sungah bang peuhmah tawh kingihsuan hiam, bang tawh kinawngkai hiam? Tua sungah zong CC ten na lakah kua in bang hih kha hiam, bang mawhna hiam cih hong gen lo. Tua ahih manin ei pen minam party le minam kisak theihpih ding, ngen nawn lo ding ka cih ngeu hi. Tua kawmkal ah bang om hiam cih leh PRCF cih pen hi dangah UNA teng kiphuan in ah tunai bang Kachin teng lut kik ven, Kachin Democratic Party ci a. Amau a pate uh pen 90 kum a tel ci nai ve. Amau zong a pate om nawn lo ciangah hong kihel lo in tuang dawk kik pan ve kum 10 kum phial bang ciang. Ina, i mi bel kitam nung e. Tua dan teng tu kipai to bilbial hi na. Hih minam vai pen ZNC in 90 kum a policy kikhung khin. Pu Cin Sian Thang in zong TV le radio a gen, Cimung Tiden Sa Garden zong suak khin. Tua policy len kip phot leng a ci hi na. Tua le UNFC na, sorry, PRCF in bang policy khat nei hiam cih leh kikum toto in ah 2008 puah kha ding, phiat ding ci-in ah constitution ding a draft khat federal pongsan khat kibawl ahi ve. Tua lai-ah 2008 constitution zang lo ding, kimu masa ding, dialogue bawl ding, tua khit ciang constitution puah ding. Tua khit ciangin ah party matpung ten ding, tua khit tua zui-in ah kitelna lut ding cih thukhun khat kinei mawk in ah. Ei zong i ut ta zong i party tawh kiding thei nawn lo. PRCF a mawk i ciang maw. Ei a lamdang na khat ah PRCF pen matpung kiten ahi lo hang hong ciaptehna veve khat om hi ka cihna khat ah. Nikum in ah Jakarta ASEAN Special Envoy te tawh kimuhna om. Ei kiang pan Pu Kam Pu Vaka. Tukum ciangin zong Malaysia Kuala Lumpur ah Malaysia ASEAN makai teng tawh kimuh. Pi Ci Ngaih Mang a kai ve. Siang gen leng, hia a pualam a te nu kai a kimu ngeingai ve. Ina a kimuak om hi lo, kitang veve. Tua ciangin ah gamliante bangin ah embassy ah pawi a neih leng sam an tang ahi ve. India pintit tun zong zan dengin British in hong samin ko email na check kha lo mawk in ah kimu kha lo ahi ve. Ci bang dan in ah amau hong ciapteh lo hang hong ciamteh om veve maw tua thu khat. Tua ciang ZNC pen phot cil a 88 a U Pum Kap inn samna zauh lan ah Dr. Zam Khen Thangte, Reverend Pau Cin Thangte, Reverend Vung En Thangte, Bu Sing Khaite tampi takin ah Pu Thang Lian Pau pa in ah kithukim in thu ngen in Lai Siangtho tua Paunak 14, 34 ang phat kibul fu le thu kiap in. Tua man mah hiam thei lo. Party meeting om sim banga Lai Siangtho sim tu kingen tangtang ahi ve. Ei ang lawmteng phul masa tengin mihau tengin ah hong zui nawn lo in 89 ciang committee kilai. Ei ang tua mah kizom toto. Nila khan bawl sim, a siwei bawl sim a tua Lai Siangtho sim tu kingen tangtang. Lamdang ka sak mahmah na khat ah ZNC hun lai-a zong tuni dong ci ni. Pasian bulphuh a nungta Jesu liansakin Lai Siangtho bulphuh i mana. Kul tuak la khol keu min Pu Cin Sian Thang bang 12 vei detain ciang kikem ci pai ve maw. CRPP phot ciang. Hamsa mahmah ding ven. Hia thau lai ni kua mingla dong a koi koi ven. Tua ciang amau lungnian hang khat na nei mawk in ah, CRPP hong pian ciang a man ci le, tua sungah ZNC ukkatha, Zakhai ukkatha ALD, Mon ukkatha Nai Thun teng, party mat pongten om nawn lo teng pen hong man se hi ve. Tua sungah kihel SNLD le NLD pen man lo se hi ve. Ei teng kitel khial sak e. Tua Zakhai ukkatha pa Dr. Saw Miang bang ni khat hong hang gawp e. Ei teng kiman mana control te bangmah ci lo. Tukan te kipawl hin te ci mawk in, u le ko kimuang mawk gawp e. Tua ding deih amau. Kidem tua kik in a senpi ci ni. Tua bang dana a kiphul to. A nek tui don hamsa. Bulbul khau kithuak, khitui nak tui tawh. Ai cia kituk to to tuni dong ahi. A hiang a nungta Pasian bulphuh cianga Kha Siangtho in thuak zawh nang pia ngiat hi. Lungkiat loh nang pia hi. Sum nong kinei tuan lo, tui nong kinei tuan lo. Tua pen Pasian i bulphuh man hi cih mah. Tua nung khangthak ten a thei huai. Tua ciangin ah, zanlam ciang gen toto ni nah. Tua nung 27, 24 ni ciang party birthday bawl ding pen statement bawl ding, tua ciang video zaih ding maw, hong khah nungin ah. A kicin zon gen nungin ah. Tua laitakah NCA thupiang tua. Kina kan luai ciangah om thei lo a hong phihsian a kinei lo maw. Ina, Pu Kham Lam Tuang bel bang cia experience a lala phot le thei veu. Kim Tuang bel si khinin a pam mai mah mai mai. A Kawl a Zo lakah thu gen ziahziah lel. Tel lel. Naingan yi sem lo pen lai sim bek ta piang lo hi. I phul khak experience Kawlten naingan yi phiat tan mu a cih tuan a sai hi kei. Tu leng zam thom te zong ciang hong kihei zawh leh, hong kipiak zawh leh, mau siam sin kho tak sem ngei, makai ngei mawkin tampi tak experience nei huai ve tuate thupi. Tua leh Pu Kam Lam Khop te pen amau naingan yi a cinda hong mia sin sunga pa ina mailam a kizang thei ding. Tua ciang numei zong kizang thei ding, nih bang thum bang hawi in ka cinopna. Tun Pu Kam Lam Khop tanu bang US ah full scholarship tawh a kai ve, Chiang Mai pana professor pa Thauh Khan na tawh. Tuna PhD kah cina ding ngah ta. Zom ding. Tua leh ZCD hun zong ang zui kawikawi. Ruby Nem a ci nu zong hi a Bowling Green ah university ma kah in full scholarship. Tua tegel bang zong thu kan uk le le zong gen thei le le. Ni khat ni ciang third generation a kizang thei ding ka mu. Pasal lam tawm zawngin maw, numei bel om, om zukzuk. Cih bang dan teng hi na, i mailam kalsuan ding pen Pasian mah i bulphuh ding. Hi na tua ten Kham Lam Tuang muitho bel hoih veve maw. Hong zop zawh ding thupi. Ken bel ciam nuih thei zel nge. Naingan yi maw, Pasian ziam ke piang lo. Kei zong kha nih sung gut pak ding pen a sem suak kha hi. Ko 90 kumin, 89 in ka zin uh ciang MP sep ding mahmah ngaihsutna zong nei lo, zong sawm lo, thungetna zong hel ngei lo. Tua lai-ah constitution kigelh pha ding ci mawk ahih ciang ei deihna thun zawh nading thu kibulphuh a, a kidiang ahi ve. Ei a hun a cin ciang hong piang mawkin kilut ci ni. 20 kum nung kei a sawm nawn lo. Lawmten nangmah nong makaih lo hong ci mana lut kik hi bekin. Ka ciam ni le cihtak a gen thei le. Tun amau kitel nai lo ci le bang ci tam, ngah thei ngah lo thei. Ngah phial le bang ci lai mawk tam. Kawlgam naingan yi pen sun kal zan kal a kikhel mawkin. 20 kum a teng ka ciam ni le. Amau zong ci, no bel mipi in deih lo, kong deih ci zong hi mah ei, hong lel dipdep ung ina, gen nung kul kei. Ei hang mipi in hong deih lo hang Pasian deih lente. No bel mipi in hong deih napi in Pasian phal lo. Hlutdaw lut kha lo, kiciam kha lo. Hlutdaw galmun lut kha lo. Lamdang lam. Ong ba li pa wa thi le man, a man sawh tawh kibang. Cia ka ciam nei gen zel hi na. Nung mai lam bang ci mawk tam. Hihte in kitel ding bang, a pi tu lo daw masa ding. A dang ciang pial tawh khen thum khong khen ding ci ven. Khatvei ni na. Tua naingan yi tama khat Japan pana upadi tawh dok sangah numei nu na. nainganyi party te le kuanglui dingte zong hi PR system koici dan cih tel lo mawk uh hi a ci ve. Tua kitel zo lo. Tua ciang leitung bup kitel lamdang ka sak. A mi kilak se lo. Zong ne zong sin kul lo. Ci mawkin tutunga kitelna lui dingte bel nuam ve, tawldam ve maw. Sum la bei lo ding, la pai kul lo. Pu Kham Khan Thang gen thei zel. Gawt puat le ngai gen zong baih lopi. Me sim ni cia kia ngai cin nangawn zong khem lai lai a te. Tun en en lo ding. A pualamte kicial lo, amau zui si bekin len ding ci bel. Tua en zo e ci leu zong he ci kul dei. Zui site thu na bang. Zui site khensat. A zu khan om na lo ci ngeu maw kai cianga. Bang ci ci tam ci maw. A yang hi tu kisai bel. En thei ban zo khangin. Kuan zo ding le ding ci zong thei khang. Piang ding piang lo ding ci zong thei khang. Tua PRCF meeting ciang. Angel gen hong ci ciang. A kigen a tung khat zong om kei. Tua le bang ci ding ci. Ka biak Jesu Pasian bekin thei in ci ka cih san thei ding. Hong ciam nei zel ve. Jesu Pasian gen kik nai lo hiam ci. Hong gen kik ni ciang thei nu ci ka cih san hi. Kawlgam mailam ding bel Jesu zia lo tawh piang thei lo ci no. Tua. Mitanga thupiang NCA pana hong pai. Tutel lote, a thei kha ban lote, a suak nai lote a gen pen. A theih nading le a tel nading. A za nai lote an za ding, a tel nai lote an tel hen ci. Ka vei luat mana tuang gen khia hi na. Mailamah tua i gam paizia tawh kituakin hon khat gen ni na. A yang kitelna pen piang ding piang lo ding pen en ui phan thei kham. Gen leng zong man ding ci mawkin ti dan ciang pe thei ci mawkin. A kimansa bang 70 om ta ci liang tawh. Tua hi na. En ei gen kuan zong om kei. Piang bangbang in cin maw. Tua dan i gam pai. Tua ciang Tedim bel Tian Khai om ven, NUP om ven, Chin party om ven, ZNP om ven, party li kidem ding dan ci ven maw. Tian Khai bel galkap lam pan ei tam maw, Kawlte mi hong puak ci pong maw ven maw. Tua zong a min suaksak puak lo zel a ci maw. Tua bang dan a min bia min. Mailamah uma ngen ngen leng Pasian piangsak ding. Kei upna bel lawmten nang prophet na yang ci dah, prophet bel kingin ni khatin nih vei bang thu a ngen hanciam takin kum dina kingen. Topa aw, kum 37 nong makaihsa hong nusia ken a ci ngiat hi. Pasian nusia lo ding. Tua ciang tu laitak thugen khempeuh khat vei nin zong ia ka in bu chok makai tawm mu tun bang gen em ci leh NCA pen kum 10 cingta khantohna kimu kha lo. Hi thei le pen kitel mahmah kitel khit inah all inclusive pat om dingin kam kum ding. Tua le hoih pen ding hi. Kilemna nai ding hi, piang thei ding. Tua le ko zin interview ah all inclusive ciangin ah party mat pung ten le ten lo tu kisai kei. A kisam ding, sap ding a kilawm mite zong a kihel lo pawh ding hi ci zong gen ven maw. Kawlvai ci takin Kawlgam vai i pu i pa ten Kawlmang thu a pin phiat nel cin. Hong khel vat meng kigen thei lo. En zong gen khol thei lo ve. Tuni ni tak a thupiang ni zong kuaman gen thei lo pian maw. Tua dan hi. Thu mah nang gen ni. Ka gen zelzel. Topa Jesu liansak photphot lel ding. A dang teng piang ding ci. Kei upna le tua ka thungetna pi pen hi ci. Tua hong gen pha pha ngei lungdam ei guai ci ni le.